واعلموا أنه لن ينجو أحد بعمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. Ilaq ad txedmem, u ad tejtehdem deg lxedma, u ad yili deg lɛelm-nwen belli ulac win ara yenǧun deg lɛiqab s lxedma-ines. Nnan-as: ula kečči a Rasul Llah? Yenna-yas: ula d nekk. Ḥaca ma Rebbi yettkerrem-d fell-aɣ, yettfeḍḍel-d fell-aɣ, yefka-yaɣ-d lǧennet, isemmeḥ-aɣ ddnub-nneɣ, ad nekcem ɣer lǧennet. Ihi kullec s lirada n Rebbi, kullec s lebɣi n Rebbi. Ncallah Rebbi ad ɣ-yejɛel deg lǧennet. Aseqsi nniḍen, yenna-k ɛinda, yeɛni mi ara d-ilal lṭufan, ma timiṭ-is, yeɛni amrar-nni n tmiṭ-is neɣ ajeɛbub-nni n tmiṭ, yeɛni amek ara s-nexdem? Ma yella ad t-neffer, neɣ ad t-nḍeqqer, neɣ amek ara s-nexdem? Ajeɛbub-nni n tmiṭ, ma tegzem-it lqabla, ur ttḥewwiset ara fell-as. Tura ma yella lqabla-nni tɛella-s amkan, iruḥ xlaṣ, Allah ibarek. Ma yella lqabla ur tettwalha ara, ur texdim ara kra, yeɛni amek ara as-texdem, ad tmeṭṭel-it neɣ ad s-tḍegger-it neɣ kada, kunwi refdet, tebɣim ad s-tmeṭlem deg lqaɛa, tebɣim ad s-tḍeggrem, ulac fell-as, axaṭer winna mačči deg ddat n bnadem. Mačči yeɛni d lḥaǧa yellan d ddat n bnadem, d ajeɛbub yella d lwasila, d atiyyu i lṭufan asmi yella deg tɛebbuḍt n yemma-s, ssin i tettekk lmakla, ssin i tettekk temɛict-is. Tura mi d-ilul ɣer berra, tamɛict-is f uqemmuc-is, ajeɛbub-nni, yeɛni atiyyu-nni, yeqqel ur yesɛi ara lxedma. Ad yettwigzem, ad yettwabɛed, ad yettwimṭel, neɣ ad yettwaḍeqqer kif kif. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Yenna-k tameṭṭut-is tettweffa, ad tt-yerḥem Rebbi, yeɛni ɛamayen aya tura. U tesɛa-d, yeɛni teǧǧa-d lmirat, teǧǧa-d axxam, teǧǧa-d cci, u xali-s n lwacul, yeɛni yeggumma ad d-ifk lḥeqq i warraw n weltma-s. Yeɛni tameṭṭut-agi yemmuten akka, tettayal deg imawlan-is. Imawlan-is mi mmuten, ǧǧan-d cci. Walakin xali-tsen, yeɛni gma-s n yemma-tsen, yeggumma ad sen-d-ifk i warraw n weltma-s lḥeqq-nsen. D acu ara k-d-iniɣ? Ma yella d imawlan n tmeṭṭut-agi yemmuten d imezwura, yeɛni baba-s d yemma-s zwaren-tt, nutni yemmuten d imezwura, nettat temmut mbeɛd, tettayalen warraw-is ad werten lḥeqq i yemma-tsen. Ma yeggumma xali-tsen-agi, ruḥet-asen tajmaɛt n lɛuqal deg taddart neɣ deg lḥi, ad sen-inin: a wlidi, d lɛib fell-ak, ilaq ad tefkeḍ lḥeqq i yimawlan-is. Ma yella iṣennet-d, yesla-d, yexdem akken ilaq, yefka lḥeqq i warraw n weltma-s, Allah ibarek. Ma yugi, yeggumma, yeɛni iṣemmem ur d-ittak ara, ad truḥem ɣer lnuṭir, ɣer lmuwettiq, ad wen-d-ifk lfariḍa, umbeɛd ad truḥem ɣer ccreɛ, ɣer ljuj, ad txedmem lqaḍiya n tewziɛ n ttarika, ad d-issufeɣ lqaḍi l'huissier, yeɛni lmuḥḍer lqaḍa'i, u ad iruḥ ad ifreq tamurt i d-ǧǧan lejdud n lwacula, yeɛni imawlan n tmeṭṭut-a yemmuten akka, u ad s-d-ifk, ad s-d-iḥewwez lḥeqq-is, yebɣa xali-s-a, yebɣa gma-s-nni, ur yebɣa ara. Ulac win ara imenɛen bab n lḥeqq deg lḥeqq-is. Nekni deg tmurt-nneɣ, xaṣṣaten deg tmurt n Leqbayel, yedda lḥal belli menɛen taqcict deg lwert, annect-a d dduh, annect-a d ḍḍulm, annect-a d ẓẓur. Ṛebbi ur t-iqebbel ara. Ṛebbi yenna-d: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Yettweṣṣi-ken Ṛebbi, mi ara ad mmten lwaldin, dderya ad ferqen ayen i d-ǧǧan lwaldin, aqcic sin imuren, taqcict amur. Lakin bac akken aqcic ad yawi kullec, taqcict ur tettawi ara, tettwiḥrem, annect-a d leḥram. Annect-a d ẓẓur, win ara ixedmen akka, lɛiqab-is ɣer Ṛebbi meqqer. Aseqsi nniḍen, yenna-k yesɛa ayetma-s d imeqqranen. Deg lḥayat imawlan-nsen, yeɛni fkan i yimeqqranen, walakin ibesṭuṭen ur sen-fkin ara. Yeɛni ḥermen-sen. Imawlan deg lḥayat-nsen fkan i dderya-nsen. Imeqqranen-nni fkan-asen, lakin imeẓyanen ur sen-fkin ara. I tura d acu ara xedmen? Acu ad ak-d-iniɣ, tura, ma yella ayen fkan lwaldin-nwen, yettwakteb fell-as leɛqed belli d lhiba, yeɛni donation. Imawlan-nwen fkan lhiba i warraw-nsen. Arraw-nsen ay yewwin akka lhiba d leḥlal. Ulac deg-sen leḥram i nutni, ḥaca ma yella d nutni, yeɛni, i sen-innan i lwaldin-nsen, ma yella ur texdimem ara akka, aql-aɣ ad neffeɣ deg ṭṭaɛa-nwen, ur nettili ara d arraw-nwen, ur tettilim ara d lwaldin-nneɣ. Lwaldin d lmaḥenna, d lɛaṭifa, baba-s i yiwen neɣ yemma-s i yiwen, ur izemmer ara ad iferreṭ deg-s. Asmi slan i wannect-a, kkren fkan-asen, mudd-asen ayen sɛan, ferq-asen-tt i warraw-nni imeqqranen. Ibezṭuṭen mi d-usan, yufa-d lḥal ulac. Tura ma yella d dderya-nni i iɛetren deg lwaldin, alammi xedmen ayen i xedmen, atan cerken deg leḥram. Lwaldin d warraw-nni imeqqranen-nni i yewwin annect i wwin, menɛen aytmaten-nsen ibezṭuṭen, d leḥram fell-asen ukelli. Ayen akken i wwin qqaren-as ssuḥt, walɛiyadu billah, u yeqqar-d Rebbi subḥanahu deg wawal-is, win ara yeččen lmal niɣ cci ugujil, d times i t-ittrajun. إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Win ara yeččen lḥeqq ugujil, d tirgin, d isufa i itett deg ddunit-is, u deg laxert d ǧahennama i t-ittrajun. Ihi, annect-agi d amezwaru. Tis snat, ma yella dderya ur sɛin ara ttأثير, ur sen-nnin ara i yimawlan-nsen xedmet akka niɣ akka, imawlan kan nutni i ixedmen akka niɣ baba-tsen, ayen i wakken wwin dderya-nni d leḥlal, lakin imawlan-nni atan ḍelmen, sɛan ḍḍulm, ma yella ur tṣeḥḥam ara, yeɛni dderya-nni tameqqrant, ma yella ur tṣeḥḥa ara taluft, ur sen-tenni ara i wayetma-s rwaḥut ad nɛawed afraq, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, imawlan-nni zmer lḥal ad nɛettaben ɣer Rebbi subḥanahu. U kadalik lḥal ma yella arraw-nni imeẓyanen ur newwi ara lḥeqq, ma yella ur semmḥen ara i lwaldin-nsen, baɛd mi ten-ḥermen, fkan i waytmaten-nsen, nutni ḥermen-ten, ur sen-semmḥen ara, kadalik lḥal, lwaldin-nni ad nɛettaben ɣer Rebbi, yezmer lḥal ad nɛettaben ɣer Rebbi. Tura kunwi, a wladi, acu ad ken-d-iniɣ? Imeqqranen ma zemren ad nnecraḥen, u ad rwun deg ddunit-agi, ad sɛun lqanaɛa, u ad ferqen ayen i d-ǧǧan lwaldin-nsen, ad cerken deg-s aytmaten-nsen, akka ad xedmen, ad nefɛen lwaldin-nsen. Ma yella ggumman, ad sen-iniɣ i imeẓyanen-nni, ma yella tsemmḥem i lwaldin-nwen, tedɛim-asen s lxir, atan Rebbi ad ken-d-iɛewweḍ, ad wen-d-ifk ansi ur tenwim. Ihi, ncallah, ad d-isers Rebbi ṛṛeḥma deg wulawen, u ad iččar Rebbi lmaḥebba, yeɛni, ad iččar ulawen d lmaḥebba d tta'aluf, ncallah. Aseqsi nniḍen, inna-k, ṣṣawt lmer'a, yeɛni ṣṣawt n tmeṭṭut, ma yella d lɛewra, mi ara teslewlew deg tmeɣra. Deg lḥaqiqa, tiɣriwin-ayi i qqaren akken tiɣriwin, niɣ aslewlew, ṣṣawt n tmeṭṭut ur yettɣamay ara d ṣṣawt-nni s wagi tettmeslay ara d-iffɣen. Yettemɣeyyar ṣṣawt-is. Wa maɛa dalik, yeɛni ɣas annect-nni, lɛulama nnan-d ma yella tulawin weḥd-nsent, tiɣriwin-nni ggugar-asent kan, ulac fell-as. Xaṭer lferḥ ilaq ad tesɛu lɛalama ara t-imeyyzen d lferḥ, mačči d leqreḥ. Ayen ittmeyyizen lferḥ ɣef leqreḥ d wayi, d aslewlew, d lferḥ, d leɣni, d leɣna, yeɛni d ccna, ila axirih. Tura ma yella annect-nni gar tulawin kan, ur ḥṭiren ara deg-s yergazen, ncallah ulac fell-as. Walakin ma yella gar yergazen ara xedmen annect-nni, ur ilaq ara. Annect-a yenha fell-as ccreɛ. Ma yella d ṣṣut n tmeṭṭut deg tmeslayt, mačči d lɛewra. Tameṭṭut ad tsel, ad tmeslay, ad tini d acu i tebɣa, ad teṭleb lḥaǧa-ines. I ma yella d argaz d wagi ara tettmeslay, ilaq ad s-d-isel. Ihi mačči d ṣṣut n tmeṭṭut i d lɛewra, lakin d tameslayt ara temmeslay, ma yella d ayen yelhan, d ṭṭalab lḥeqq, neɣ teskanay-d iberdan n lxir, wahi ulac fell-as, ur tesɛi ara litm, ɣas irgazen imi tennat tiṣeḥbiyin, yemma-tneɣ Ɛica, ad irḍu Rebbi fell-as, llan ttruḥun ɣur-s ṣṣaḥaba, sseqsayen-tt, tesmal-asen-d, teqqar-asen-d laḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tettbeyyin-asen-d beɛḍ leḥkam deg lfiqh, deg ccreɛ, ur d-nnin ara belli ilaq ara s-slen d tameṭṭut. La. Ihi annect-a, ɛla ḥsab lḥaṭa, ɛla ḥsab yeɛni lweqt neɣ lḥala deg wayeg ara tili tmeṭṭut d irgazen. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Nnak, yeɛni ixeddamen n lxareǧ, xaṣṣatan deg la Chine, yeɛni d iṣiniyen, yeɛni ttaken-asen-d, ttawin-asen-d aman, aman isemmaḍen deg Remḍan. Yeɛni medden ẓummen, nutni ttawin-asen-d aman isemmaḍen i ixeddamen-nni yellan d ajnabiyen, mačči d ǧazairiyen, d icenwiyen, ur ẓummen ara. Maɛlic, wagi mačči d lmuslem. Kan d lmuslem i yella, ur sen-ttak ara ad isew, d leḥram. Ma yeswa, as-nini ḍebber aqerruy-ik. Lakin madam mačči d lmuslem, belɛeks, ilaq lmuslem, win ur nelli ara d ineslem, deg laṣel-is, yeɛni mačči d ineslem, yusa-d ɣer tmurt n lmuslimin d axeddam, ilaq ad t-kermen, ilaq ad s-xedmen lxir, ilaq ad s-xedmen liḥsan, u deg liḥsan deg wayeg ara s-xedmen, mačči axaṭer kečč i tẓummeḍ, netta ur iẓumm ara, mačči d ineslem, ad s-tiniḍ ur k-ttakeɣ ara aman, la. Efk-as aman isemmaḍen u tesɛiḍ sswab, ncallah, f annect-nni, xaṭer s lexlaq-ayi n lmuslimin, deg lḥaqiqa, s ṛṛeḥma yellan akka deg wulawen n lmuslimin, s lexlaq-ayi nettɛamal wid ur nelli ara d inselmen deg laṣel, s wakka ara sen-nesḥubb lislam, s wakka ara sen-d-nbeyyen belli lislam d ddin yelhan, xaṭer yettweṣṣi-aɣ ɣef umdan. Amdan yesɛa lḥeqq, yesɛa lḥeqq deg lḥayat, yesɛa lḥeqq ad yečč, ad isew, ad iɣer, ad ixdem. Wayi mačči d ineslem, yesɛa lḥeqq, xaṭer d insan. Ɣas mačči d ineslem, lakin d linsan. Ilaq ad s-nefk ad isew, ad s-nefk ad yečč, ur s-nxeddem ara dduh, ur s-nxeddem ara fell-as zzur. Ihi akka ad t-nḥader, bac akken, ncallah, ad yeččar wul-is d lxir, u ad yesɛu lmaḥebba ɣer wid i t-yettɛamalen deg lmuslimin. Ma yeɛlem belli annect-nni d lexlaq yellan deg ddin, deg lislam, balak ahat ad iḥubb lislam, u ad yesteqsay ɣef lislam, alamma yefhem lḥaqiqa n lislam, u ad yekcem deg lislam. Ẓret tura lajer ara tesɛum ma yekcem-d yiwen deg lislam f ufus-nwen. Yeqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iweṣṣa Sidna Ɛli, ad irḍu Ṛebbi fell-as, yenna-yas: "لأن يهدي الله على يديك رجلا واحدا خير من حمر النعم", yeɛni خير مما طلعت عليه الشمس, deg lḥadit, yeɛni deg rriwaya n tnin. Meɛnaha, mi ara yehda Ṛebbi yiwen deg lxelq, yella mačči d ineslem, yehda-t-id Ṛebbi, ikcem-d deg lislam ɣef ufus-ik, d kečč i s-isseknen, d kečč i s-iṭṭfen afus, ad ak-d-ifk Ṛebbi lajer ayen ur tenwiḍ ara, ɛfun, ayen ur tezmireḍ ara ad tḥesbeḍ. Ihi, bnadem ilaq ad ixdem lxir, u ad yaf lxir, ncallah. Yenna-k tameṭṭut-ayi yemmut wergaz-is, umbeɛd yeǧǧa-d, yeɛni, cci, walakin baba-s n wergaz-is yewwi kullec. Yeɛni, ur s-d-yefki ara kra i nettat, yeɛni, yewwi kullec, ay, yestewla ɣef kullec. Ma yella yesɛa lḥeqq deg wayen akka i yexdem neɣ xaṭi? Mi yemmut wergaz-im, ma yella yesɛa cci d agla-s, netta i t-id-ikesben. Ma yella yesɛa dderya, kemmi tettalayeḍ tis ṛebɛa, ur yezmir ara win ara m-tt-ikksen. D amɣar-im, niɣ d alus-im, ulac win ara m-tt-ikksen. Ma yella yeggumma ad m-tt-id-ifk, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer ccreɛ, ad tawiḍ bessif fell-as. Ma yella argaz-im yeǧǧa-d cci, umbeɛd amɣar-ayi-inem yewwi kullec. Ma yella ur yesɛi ara urgaz-im dderya, tettalayeḍ, yesɛa, yeɛni ma yesɛa dderya, tettalayeḍ tis ṛebɛa. Ma yella ur yesɛi ara, ɛafwan, ma yesɛi ara dderya, tettalayeḍ tis ṛebɛa. Ur yesɛi ara dderya, la yid-m wala yesɛa tameṭṭut nniḍen tesɛa dderya. Tettalayeḍ tis ṛebɛa. Ma yella argaz-im yesɛa dderya, yid-m kemmini d tmeṭṭut nniḍen, tettalayeḍ tis tmanya. Ulac wara m-tt-ikksen. Ma yekkes-am-tt umɣar-im, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer ccreɛ, ad m-tt-id-yerr bessif fell-as. Ihi, ilaq ad fehmen medden belli d leḥram win ara yekksen lḥeqq i bab-is. Wayi d ttaɛeddi, wayi d ḍḍulm. والظلم ظلمات, akken i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, الظلم ظلمات يوم القيامة. Ad ɣ-d-ihdu Ṛebbi, ncallah, yehdu-d lxelq-is merra. Tenna-k, tameṭṭut yellan s tadist, yeɛni, Ma yella yeɛni ad teẓẓal, neɣ ad tɣer Lqur'an, neɣ, ɛafwan, ma yella yeɛni ad tesɛu lɛedda, tesɛu lɛedda, ma yella yemmut wergaz-is, neɣ yebra-yas, ma tesɛu lɛedda. Naɛam, ulac tameṭṭut ara yemmet wergaz-is ur tesɛi ara lɛedda. Ulac tameṭṭut ara yennebrun ur tesɛi ara lɛedda. Ṛebbi sebḥanu iferreq gar lɛedda inebran d lɛidda n lwafat. Lɛidda inebran, d acu d-yenna Ṛebbi deg Lqur'an? Yenna-k: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Yeɛni tameṭṭut inebran, ma yella meẓẓiyet, tesɛa tarda, mi ara s-tas tarda tlata tikkal, ad tekcem deg tis ṛebɛa, xlaṣ, tfuk lɛedda-ines, d tin i d lmudda n lɛedda. Ma yella ulac, ur tesɛi ara tarda, meqqret niɣ meẓẓiyet, lɛedda-ines 3 cchur. Ma yella d tameṭṭut yemmuten wergaz-is, lɛidda-ines 4 cchur u 10 ayyam. Ur nettḥewwis ara ɣef tarda. Lɛedda-ines 4 cchur u 10 ayyam. 4 cchur u 10 ayyam, ur tzewwej ara, ur txeddem ara ayen yellan txeddem-it i wergaz-is, alamma tfuk lmudda-nni. Ur tettnus ara berra uxxam n wergaz-is. Inebran, tezmer tmeṭṭut truḥ ɣer imawlan-is, ad tens dinna, neɣ ad teqqim dinna. Lakin lwafat, ma yella d lmut i yemmut wergaz, tameṭṭut ad teqqim deg uxxam n wergaz-is alamma tfuk lɛedda, yeɛni alamma fukken 4 cchur akked 10 ayyam. Tenna-k belli lqiraya n Lqur'an, niɣ win ara yeslen i Lqur'an deg tkaset, yeɛni deg CD. Ma yella annect-a yettbeṭṭil, yeɛni yettdawi deg ssiḥr, d tiṭ niɣ xaṭi? D acu ara ken-d-iniɣ? Ṛebbi yeqqar-d deg Lqur'an: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Lqur'an yenfeɛ. Yenfeɛ win i t-yeɣran, yenfeɛ win i s-islan. U ma yella d rruqya, rruqya ɣef ssiḥr neɣ ɣef tiṭ, ɛla kulli ḥal, wid ixeddmen rruqya ttextiren-d kra n layat deg Lqur'an, qqaren-tent, nefɛent win akken ireqqun, ama d ssiḥr, ama d tiṭ. Lakin lɛulama mtafaqen belli win ara yeɣren tasuret n Lbaqara, tasuret n Ṣṣaffat, nefɛen seg ssiḥr. Yeɛni ssiḥr-nni ur ittdum ara ad iruḥ, ad ikkes. Kif kif tiṭ. Win ara yeɣren tasuret n Lbaqara, tasuret n Ṣṣaffat, u yedɛa ɣer Ṛebbi subḥanahu s wul yeṣfan, s tidet, mačči s lekdeb, u yesɛa nniya, u yettaṭawaɛ Ṛebbi, ur iɛeṣṣa, ur ixeddem ara lmeɛṣiya, Ṛebbi, ncallah, ad t-yecfu, ad as-ikkes tiṭ, u ad as-ikkes ssiḥr. Yeɛni, ɛla ḥsab nniya, win ara yeslen i Lqur'an niɣ ad t-iɣer. Yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. Yeɛni kra n lxedma ara yexdem umdan, teḥtaǧ nniya. U bnadem-nni d ayen yenwa kan ara yaf. Ma yenwa lxir ad yaf lxir, ma yenwa ayen nniḍen ad yaf ayen yenwa. Ihi kullec s nniya. Win yebɣan Lqur'an ad t-yenfeɛ, ilaq ad ixdem nniya gar-as d Ṛebbi subḥanahu, belli Lqur'an ad t-yenfeɛ. Axaṭer Ṛebbi ur yeskiddib ara. Yenna-d: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Nnak, yeɛni win ara ad ixeddmen dduɛa, ad idɛu ɣer Ṛebbi. Walakin idɛu, idɛu bezzaf, aṭas. Deg yiḍ, deg wass, deg kul lweqt idɛu. Ya hal tara annect-a, yeɛni, yezmer lḥal Ṛebbi ad s-d-iǧaweb dduɛa-ines? Ṭebɛan. Ulac kra win ara yedɛun ɣer Ṛebbi, ad t-ixeyyeb Ṛebbi. Ṛebbi kra n win ara as-yedɛun, ad t-id-iǧaweb. Xaṭer nnan-d Ṛebbi iweɛɛed, iweɛɛed-aɣ, u Ṛebbi ur yettxalaf ara lweɛd. Ṛebbi yenna-d, u Ṛebbi ur yeskiddib ara. D acu d-yenna? Yenna-k: فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Ma steqsan-k-id leɛbad-iw fell-i, aql-i qerbeɣ. Win ara yi-d-idɛun, ad t-id-ǧawbeɣ. U yeqqar-d deg laya nniḍen, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Atan yenna-yawen-d Ṛebbi, dɛut-iyi-d, nekk ad wen-d-fkeɣ ayen tebɣim, ayen teṭṭalabem. Ihi bnadem ilaq ad idɛu. U Nnbi صلى الله عليه وسلم, dduɛa-inek d lɛibada. الدعاء هو العبادة. Meɛnaha win ara yedɛun ɣer Ṛebbi, atan iɛebbed deg Ṛebbi. Ihi ulac win ara yedɛun ur t-id-iǧawab ara Ṛebbi subḥanu. Dɛut ɣer Ṛebbi, tedɛum-aɣ-d yid-wen, in ca Allah. Lakin amek ara yedɛu, deg lweqt ara yedɛu, lḥaǧa n dduɛa tamezwarut ilaq ad d-iḥḍer wul n bnadem. Mačči ul-is ad ittxemmim f lḥaǧa, iles-is ad d-iqqar lḥaǧa nniḍen. Ma ur yelli ara kra n ṭabuq, linsijam dinna, dduɛa-nni ur s-isell ara, ur tettwaslay ara. Xaṭer ulac lejwareḥ merra ḥtarent ara deg-s. Ulac lxucuɛ ɣer Ṛebbi. Aql-ak ur tettxaṭabeḍ ara Ṛebbi s dduɛa-inek, axaṭer ul-ik yencaɣel, iruḥ wanda nniḍen. Ilaq ul-ik d yiles-ik ad nnejmaɛen. Ma tenniḍ-as a Ṛebbi efk-iyi-d ṣṣeḥḥa, ilaq deg wul-ik d akken i tenwiḍ. Tenwiḍ, tenniḍ-as i Ṛebbi, a Ṛebbi efk-iyi-d taṣḥiḥt. Ṛebbi ad k-d-ifk taṣḥiḥt. Ulac dinna fell-as. Awqet ara nedɛu, kul lweqt ara yedɛu bnadem, yelha. Ama deg wass, ama deg yiḍ. Lakin llan lewqat ifeḍḍel-iten Ṛebbi, ixebber-aɣ-d fell-asen Nnbi صلى الله عليه وسلم belli lewqat-nni win idɛan Ṛebbi ur t-ittxeyyib ara, ad s-d-ifk ayen yebɣa. Tamezwarut, mi ara neẓẓal lferḍ, ṣṣbeḥ, niɣ ṭṭhur, niɣ lɛaṣer, niɣ lmeɣreb, niɣ lɛica, mi nsellem nfuk asebbeḥ ad nedɛu. Yeqqar من مواطن استجابة الدعاء عقب الصلوات المكتوبة. Yeɛni, deg lewqat deg wagi d-iǧawab Ṛebbi dduɛa, mi ara yedɛu bnadem beɛd taẓallit iferḍan. Yeɛni taẓallit, mi ara yeẓẓal bnadem ad yedɛu, ɣas d nnafila. Walakin dduɛa lmu'akkad, s wayagi i ɣ-d-ixebber Nnbi صلى الله عليه وسلم, d taẓallit lferḍ. Iqebbel Ṛebbi dduɛa deg yiḍ. Mi ara medden akk gnen, bnadem yebɣan ad idɛu, ad ikker, ad yaɣ luṭu, ad iẓẓal snat rekɛat niɣ rebɛa rekɛat, u ad idɛu ɣer Ṛebbi, Ṛebbi ur t-ittxeyyib ara. U deg yiḍ-nni daɣenni, yella lweqt i ifeḍlen. Lweqt yellan qbel lefjer, ssaɛa niɣ azgen ssaɛa. Wagi d-iqqar Ṛebbi, وبالأسحار هم يستغفرون. Yeɛni lweqt n ssḥur. Mi ara d-nekker deg Remḍan, ntett ssḥur qbel lefjer. Lweqt-nni win ara yedɛun niɣ ad isteɣfer, Ṛebbi subḥanu ad as-d-iǧaweb dduɛa-ines, u ad s-iɣfer ddunub-is. Wigi d lewqat, llan imukan. Imukan, yeɛni, deg lḥiǧ, matalan, ɣer Lkaɛba, ɣer Lḥaǧer Laswed, deg Ɛarafa. Ass n lḥeǧǧ, ass n 9 deg Lḥiǧǧa, deg Ɛarafa, win ara yedɛun, ulac, ad t-ixeyyeb Ṛebbi. Daɣenni, llant dduɛat, ɣas mačči deg lewqat-ayi, niɣ mačči deg lḥiǧ, lakin win ara yedɛun, ad t-id-iǧaweb Ṛebbi, lwaldin ma dɛan i dderya. Lwaldin ma dɛan i dderya-nsen s lxir, s ṣṣeḥḥa, s ttewfiq, s lehna, Ṛebbi ad ten-id-iǧaweb, u ad ten-issefṛeḥ deg dderya-nsen. Ihi, a wi yufan lmariḍ, win ihelken daɣen kadalik lḥal, yettdawi u yeṣber, yerḍa s wayen i s-d-ifka Ṛebbi, mi yedɛa Ṛebbi ur t-ittxeyyib ara. Nnafsa, tameṭṭut mi ara tili d nnafsa, kif kif dduɛa-ines, yeɛni win imi tedɛa, Ṛebbi ad t-id-iqbel. Lmusafer, win ara yilin deg ssafer, kadalik lḥal, dduɛa-ines mustajab, yeɛni win ara yedɛun, win deg ssafer, Ṛebbi ad t-id-iqbel. Ihi d tiyi d lewqat n dduɛa, d imukan n dduɛa, ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen, in ca Allah. Nnak, yiwen yesres idrimen deg lbanka, umbeɛd, lamana-nni yesres akken deg lbanka, fkan-as-d zzyada, fkan-as-d ayen imu qqaren les intérêts, yeɛni lfawaid rribawiya. Tura ma yella, amek ara texdem? Yeɛni s lfawaid-agi. Ma yella ad ten-tferq f iẓawaliyen, niɣ amek ara sen-texdem? Acu ara wen-d-iniɣ? Rriba i d-tettmuddu lbanka teḥrem, leḥram. Ṛebbi yeqqar deg Lqur'an: "وذروا ما بقي من الربا فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله." Yeɛni ulac win fac i yeɛlen Ṛebbi lḥerb, t-iḥareb Ṛebbi, yeɛni win iḥureb Ṛebbi d lmunhazim, ɛla ṭul, am win ara yeččen rriba, niɣ ad yettɛamal s rriba. Wagi, atan Ṛebbi yeɛlen fell-as lḥerb. Wakadalik lḥal, winna ara iɛadin, ad immug d aɛdaw n lɛebd yellan d ṣṣaleḥ. من عادى لي وليا فقد آذنته بحرب. Yeɛni win ara yemmugen d aɛdaw n lmumen iṣelḥen, Ṛebbi ad iqqel d aɛdaw-is u ad t-iḥareb. I sin-ayi, Ṛebbi ad ten-iḥareb. Win iḥureb Ṛebbi, nniɣ daymen d Ṛebbi d lmuntaṣir, axaṭer d Ṛebbi i iqewwan, d Ṛebbi i d lḥakim, d Ṛebbi i d lɛaziz. Fakka ad d-iniɣ, ilaq bnadem ad ibɛed f rriba. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yiwen wass yeqqim gar iṣeḥbiyen, yenna-yas: "Ad ken-d-xebbreɣ s ddunub imeqqranen, s lmaɛaṣi timeqqranin?" Nnan-as: "Ih, a Rasul Llah, xebber-aɣ-d." Yekker yenna-yasen: "Ccirk billah, wa lqatl, wa ssiḥr, wa tawalli yawm zzaḥf, wa qadf lmuḥṣanat lmu'minat lɣafilat." U deg taggara yenna-yasen: "Wa aklu dirhamin riba." Yeɛni win ara yeččen yiwen udirham deg rriba. Adirham-ayi 1 ɛla 40 deg ddinar. Win ara t-yeččen d agla n rriba, atan wayi d lmeɛṣiyat tameqqrant ɣer Ṛebbi subḥanahu. Ihi, d acu ara yexdem s yidrimen-ayi tura n rriba? Nnak iferreq-iten i iẓawaliyen. Yeqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam f rriba: "لعن الله آكله ومؤكله وكاتبه وشاهديه." Xemsa, ilɛen-iten Ṛebbi, issufeɣ-iten deg ṛṛeḥma-ines. Win ara yeččen rriba, win ara yeččen rriba i lɛebd nniḍen, win ara iketben leɛqed n rriba, d wid ara icehden f leɛqed n rriba. Wiyi merra melɛunin, ttwasɛesqen deg ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu. Mi ara tefkem rriba i iẓawaliyen, aql-aken teččem rriba i iẓawaliyen. Lɛulama d acu d-qqaren? Nnan-d ur nettaweḍ ara ad nmudd rriba-nni i iẓawaliyen, ḥaca ma yella nḥewwes anda ara nṣerref rriba-nni deg wayen inefɛen lɛamma, ur nufi ara. Rriba-yi laṣel-is d lmal lɛam, ad yettwiṣerref deg wayen inefɛen lɛamma. Taddart tesɛa iberdan, ma yella ur ttwaxedmen ara mliḥ, ad ṣerrfen rriba-nni deg uwenneɛ iberdan. Win izedɣen deg lbaṭima, la cage d'escalier, yeɛni ssellem, tawwurt n lbaṭima, tura aql-aɣ ad nruḥ ɣer lbaṭimat deg Lezzayer, ad tent-id-nẓur, ad naf merra les cages d'escalier rrẓent. Ad naf tiwwura n lbaṭimat yiwet ur tleddi ur tɣelleq. Yezmer idrimen-nni ad nwenneɛ yes-sen ddruj, ad nwenneɛ yes-sen merra, yeɛni lḥala-nni, wa tt-nessenɛel la peinture, ad tecbeḥ, wa tt-nenḍef, wa kadalika ad nexdem tawwurt ad tɣelleq, ad tleddi. Yeɛni ayen inefɛen lɛamma. L'assainissement, yeɛni win illan ifa lḥala tebbuci u lusex iteffeɣ-d ɣer berra, yallah ad iɛella axeddam, ad s-ikkes abuci, wa s-iwenneɛ, wa ad yermel imdunen, bac akken ur s-neqraɛen ara medden, wa merra yeṣleḥ i ṣṣerf n rriba. Ma yella bnadem yexdem lmeǧhud-is ad iṣerref rriba deg wannect-a ur yufi ara, imaren ad iḥewwes f iẓawaliyen yellan d iẓawaliyen mliḥ, yeɛni ḥdajen mliḥ. Ad sen-ifk idrimen-nni, ad ten-ixebber belli mačči d agla-s, bac ur ttwaḥsaben ara fell-as s ticki, yeɛni d lhadiya, lhiba. Xaṭer lukan ad tefkeḍ i yiwen idrimen n rriba, ad ten-iḥseb belli d lhiba sɣur-k, yeɛni d lhadiya sɣur-k, ad teqqel d kečč i yeččan rriba-nni. Ilaq ad tɛelmeḍ, ad txebbreḍ belli idrimen-nni mačči d agla-k. Ur tettxebbireḍ ara ansa d-kkan, ansa i ten-id-tewwiḍ. Xaṭer ma txebbreḍ, yerḍa, u yeqqel uma netta yečča rriba, yeɛlem s rriba, yeḥrem fell-as. Fakka ur tettxebbir ara ansa d-kkan, wa txebbreḍ kan belli acci-nni mačči d agla-k. Wa ad iqbel Rebbi fell-aɣ akked fell-awen, ncallah. Tenna-k ibn lɛemma, yeɛni mmi-s n ɛemsi-s, yerḍeɛ, yeɛni yeṭṭeḍ deg uletma-s. Umbeɛd yebɣa ad izweǧ d uletma-s-nni yellan meẓẓiyet. Ma iǧuz wannect-a neɣ xaṭi? Ulac lɛalaqa deg win ara yeṭṭen deg uletma-m d kemmi. Yeɛni taqcict meẓẓiyen, d acu d-qqaren lɛulama? Ma yella aqcic d teqcict, mačči d aytmaten. Yeɛni mačči baba-tsen d yemma-tsen yiwen. Mačči d yiwet yemma-tsen i yellan. Mačči d yiwen baba-tsen. Axaṭer tagmat tettili ɣef tlata lansab. Yezmer uqcic d teqcict ad ilin d aytmaten bab u yemma, yezmer ad ilin d aytmaten deg baba-tsen kan, niɣ d aytmaten deg yemma-tsen kan. Wiyi merra ḥermen s nnaseb. Yezmer uqcic d teqcict ad nneḥramen fell-asen, yeɛni ad mmugen d leḥram, aqcic d leḥram ad yaɣ taqcict, ma yella deg sin yid-sen ad teṭṭen yiwet n tmeṭṭut d taberranit. Yeɛni tameṭṭut d taberranit, mačči d yemma-tsen, mačči d weltma-tsen, d tajaret kan niɣ d lmeɛrifa, lakin tessuṭṭeḍ-iten i snin. Aqcic-nni yeṭṭeḍ ɣur-s, taqcict-nni teṭṭeḍ ɣur-s, teqqlen d aytmaten s rraḍaɛa-nni. D leḥram wa ad tt-yaɣ. Xlaṣ. Lakin taqcict-ayi d uletma-m meqqret fell-am, teṭṭeḍ, turew-d, tessuṭṭeḍ aqcic. Aqcic-nni umbeɛd mi d-yimɣur, yebɣa ad yaɣ weltma-s n teqcict-nni deg rraḍaɛa, yeɛni s ugac i yeṭṭeḍ. Ur yezmir ara ad tt-yaɣ. D leḥram fell-as. Xaṭer d acu d-yeqqar Rebbi deg Lqur'an? حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم. Lxalat-nwen, yeɛni tin yellan d lxalt-ik, d leḥram ad taɣeḍ. Taqcict-nni tabesṭuṭ, ɣas d weltma-s n tmeqqrant-nni, mi teṭṭeḍ deg tmeqqrant, teqqel d xalti-k. S rraḍaɛa, yeḥrem fell-ak ad tzewǧeḍ yid-s, ur temjawajem ara. Ihi kečč, ncallah, ad k-d-ifk Rebbi ansa nniḍen, nettat ad s-d-ifk Rebbi ansa nniḍen, ncallah. Yenna-k argaz-is yemmut deg sbiṭer, umbeɛd ssarden-t u kefnen-t dinna deg sbiṭer. Nutni d acu xedmen, wwin-t-id, neṭlen-t, d aya kan. Tura tuggad, ikcem-itt ccek, ur teṣref ara ɣef urgaz-is, ur s-tuɣ ara lekfen, ur t-ssarden ara akken i nnumen uɣen tanumi ssiriden lmeyyet deg uxxam, ila axirih. Tura ma yella annect-agi i yeḍran ijuz niɣ ur ijuz ara? Ma yella d lmuslimin i t-issarden, ijuz. Mačči d ccerṭ ad t-ssirden imawlan-is niɣ lqaraba-ines, la. Lmeyyet d lmuslem, d lmumen yella, mi yemmut, ay lmumen akk-it merra yezmer ad t-issired. Anda yebɣu yili lmumen, ma yufa-t-id lḥal dinna yessen ad issired lmeyyet, winna ad t-ssirdeɣ, issired-it, ijuz wannect-a. Ihi, ayen akken i xedmen deg sbiṭer, ssarden-t, u kefnen-t, ɣas mačči d kenwi i d-yuɣen lekfen, mi t-kefnen, axaṭer sɛan lekfanat dinna aṭas, ttaken-ten, sawaun d lmuḥsinin i ten-id-isersen dinna d ṣṣadaqa, niɣ d ddewla i ten-d-yuɣen, tessers-iten deg sbiṭarat bac ad kefnen lmeyytin, maɛlic, ijuz. Lakin kunwi ma tebɣim ad txedmem lxir, maɛlic, aɣet-d lekfen, serset-t deg dinna deg sbiṭar, fket-t i umkan anda i t-kefnen, qal a weddi nekni, kunwi barakallahu fikum, ikesser xirkum, tkefnem, yeɛni tesselsem lekfen i lmeyyet-nneɣ, nekni nebɣa ad nenfeɛ lmeyyet-nneɣ s ṣṣadaqa, ha-t-a lekfen-ayi, serset-t deg umkan i umezwaru-nni, ma yella ḥedd i yemmuten yeḥdaǧ-it, kefnet yis. Ad tesɛum lajer, ncallah, u ad iqbel Rebbi. Ɣer tmeɣra-nni, lakin mi ɛeddan ad xedmen lmunkarat-nni, ruḥ kemm ur ḥeṭṭer ara, ur ttɣamay ara. Ini-as sɛiɣ ccɣel, niɣ kada, niɣ kada, af-d ssebba s wigi ara truḥeḍ. Deg lǧiha aql-akem teṭṭuɛeḍ argaz-im, truḥeḍ teḥḍreḍ tameɣra n weltma-s. Deg lǧiha teṭṭuɛeḍ Rebbi, d wayi d ṭṭaɛa tameqqrant, teffɣeḍ ur teḥḍireḍ ara i lmunkarat. Xaṭer Rebbi yeqqar: "لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق." Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: "لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق." Ayen illan d lmeɛṣiya n Rebbi, ur t-ixeddem ara umdan, ɣas yumer-it-id i win illan d lqarib, d argaz niɣ d imawlan. Yumer-ikem ad teḥḍreḍ tameɣra, wayi ulac deg-s leḥram. Lakin bac ad teḥḍreḍ lmunkarat yellan deg tmeɣra, wayi d leḥram, tzemreḍ ad truḥeḍ, ad teffɣeḍ, ur tḥeṭṭreḍ ara. S wakka ara ken-d-weṣṣiɣ, ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah Rebbi lɛalamin. Aseqsi nniḍen, inna-k yewwet-itt wergaz-is, umbeɛd isderɣel-itt, yeɛni isderɣel-as tiṭ-is. Wa teqqim-as yiwet tiṭ meskint tẓerr-is. Walakin nnan-as annect-ayi ur ilaq ara, ilaq ad kem-d-iɛalej, ad kem-idawi tiṭ-im. Ma ur ixdim ara kan annect-a, atan d leḥram fell-as. Nettat tettru meskint, mi s-truḥ tiṭ-nni-ines tedderɣel, tettru. Tura d acu d lǧaza? D acu ara texdem? D acu ara kem-d-iniɣ a mmi? Wayi d lejhel. D lejhel i ixedmen akka. Argaz ara yewten tameṭṭut-is alamma yesderɣel-itt, alamma yesseɣli-as tiṭ-is, wayi d lejhel. Yeɛni atan deg lmulakama, deg lḥalaba n lmulakama, yettlakam, yeɛni ixeddem la boxe d uxṣim, yallah akka-t kan. La, tameṭṭut-ik d tacrikt-ik deg lḥayat. Tameṭṭut-ik, ɣas ma yella teɛṣa-k, akken iqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, tiyita-yini ur tjerreḥ aksum, ur tettruẓ iles. D tiyita i iǧuzen ma yella argaz irfed afus-is ɣef tmeṭṭut-is, لا يكسر عظما ولا يجرح ولا يشوه. Amek ara d-iwet? Awalen, udem n bnadem, udem n tmeṭṭut, niɣ uqcic, niɣ urgaz, yenha-yaɣ Nnbi صلى الله عليه وسلم, lɛebd ad iwet lɛebd nniḍen ɣer wudem-is. Xaṭer udem-nni d Ṛebbi i t-id-iṣfan, d Ṛebbi i t-id-ixelqen. Amek ara tewteḍ keččini? Tiyita n urgaz niɣ n umdan, umdan nniḍen, d argaz d tmeṭṭut-is, niɣ argaz d urgaz, niɣ kada ɣer wudem, annect-a iggumma-t Ṛebbi, yenha fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم. Kečči mačči tewteḍ kan ɣer wudem, tesseɣliḍ-as-d ula d tiṭ-is, yeɛni tesderɣleḍ. Tura acu ara kem-d-iniɣ a mmi? Kemmini ma yella tesɛim dderya, balak ahat argaz-ayini lweqt n lefqaɛat ur yettḥekkim ara deg tnefsit-is, ur yeɛlim ara d acu i ixeddem. Yeqqar-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Mačči d win iqehren medden, iɣelleb-iten, isseɣlay-iten, d win i iqewwan. La! Lqawi, win yesɛan lqewwa, d win ara yetḥekmen deg tnefsit-is lweqt n lefqaɛat. Ur d-issufuɣ ara lefqaɛat-nni, ur ixeddem ara ihwah. D win i d lqawi, d win i d zzaɛim, d lbaṭel. Ur ttali win ara ifeqɛen ad ixdem ihwah, wi medden akk zemren-as. ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Alukan yufa lḥal i tilaq argaz-ayi mi tessefqeɛ tmeṭṭut-is, ad ixdem akken yexdem Sidna Ɛali, ad irḍu Ṛebbi fell-as. Imsefqaɛ netta d tmeṭṭut-is, acu yexdem? Yerfed iman-is, yeffeɣ berra. Ur yeqqim ara deg uxxam. Yeffeɣ berra. Tameṭṭut-is mi teẓra-t yeffeɣ s lefqaɛat, tuggad ad ixdem kra n lḥaǧa deg iman-is, tceyyeɛ ɣer baba-s, Nnbi صلى الله عليه وسلم, tenna-yas: "أعجل أدرك علي." Atan yeffeɣ yefqeɛ. Asmi iruḥ yufa-t deg lefqaɛat-nni meskin, iruḥ ikessel f ṛṛmel. Tekfel-it-id tidi deg lefqaɛat. Mi d-it-id-issekker, iqqar-as: "قم يا علي." Yekker Sidna Ɛali, ad irḍu Ṛebbi fell-as, yeččur-d uɛrur-is deg tidi-nni d ṛṛmel. Iseggu-yas akal-nni d ṛṛmel-nni, yeqqar-as: "قم يا أبا تراب، قم يا أبا تراب." Yenna-d Sidna Ɛali: "Ulac isem i yeɛzizen fell-i annect n yisem-nni i d-ifka Nnbi صلى الله عليه وسلم, asmi akken i d-yufa deg lqaɛa, feqɛeɣ, yesqed wakal deg uɛrur-iw, yezgu-yi-d aɛrur-iw, yeqqar-iyi-d: 'قم يا أبا تراب.'" D isem-is isemma Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ihi argaz d tmeṭṭut mi ara msefqaɛen, tameṭṭut ad tbeddel ccɣel, ad tbeddel amkan-is daxel uxxam-is, ur s-neqqar ara ffeɣ berra, lakin argaz ad iffeɣ, ad ibeɛɛed f lmejlis-nni, axaṭer lmejlis-nni atan iḥḍer-d cciṭan dinna, ilaq ur s-nettak ara tagnit, ur s-nettak ara lfurṣa bac akken a ɣ-imezzeq, a ɣ-iferreq. La, keččini ffeɣ, nettat ad tbeddel ccɣel-is, ad arma ruḥen s lefqaɛat. Akka i d lḥikma. Ur ttali win ara irefden afus-is ɣef tmeṭṭut-is. Ṭebɛen, kečč d argaz i iqewwan ɣef tmeṭṭut. Deg lbaden n urgaz iqewwa ɣef lbaden n tmeṭṭut. Iqqaren-as i tmeṭṭut lǧens llaṭif. U Nnbi صلى الله عليه وسلم isemma-yasent lqawarir, axaṭer Lqur'an isemma-yas lqawarir. U iweṣṣa-yaɣ-d belli ad tent-nḥader, رفقا بالقوارير. Akka i d-iqqar, رفقا بالقوارير. Yeɛni, ḥadret tulawin. Lwaṣiyya taneggarut i iweṣṣa fell-as lmuslimin uqbel ad immet, yenna-yas: "واستوصوا بالنساء خيرا." Yeɛni, xedmet lxir i tmeṭṭut. Ata-yen s wawal n Ṛebbi i tennejmaɛem. Ur swaɣayet ara ayen yennejmaɛen s wawal n Ṛebbi, s yisem n Ṛebbi. Fakka yeqqar-d deg lḥadit nniḍen: "ما أكرمهن إلا الكريم، وما أهانهن إلا اللئيم." Yeɛni, win ara ikermen tameṭṭut, ad s-ixdem lxir, tayi d lɛalama n lexlaq lɛali. Atan yesɛa lexlaq rafiɛa, d lkarim. Win ara ixedmen ccer deg tmeṭṭut, wa tt-iḍlem, wa tt-ikkat, wa s-ixdem dduh, wayi d lɛalama n llu'm, yeɛni n yihwah. Lɛebd ara ixedmen akka mačči d lɛebd, mačči d argaz lɛali, d argaz n yihwah i yella. Ihi fakka, ayen i yexdem urgaz-ayi mačči d ayen yelhan, Lakin nenna-d ma yella deg lweqt n lefqaɛat ur yetḥekkem ara deg tnefsit-is, ad s-nini i tmeṭṭut: a mmi, ma yella tesɛim dderya, ur ttferriṭ ara deg dderya-inem, ur ttferriṭ ara deg uxxam-im. Balak ahat mi ara s-fukken s lefqaɛat i urgaz-im ad yendem, ad yettru, u ad yas ad iṭleb ssmaḥ, u ad kem-yawi ɣer ṭṭbib, u ad ixdem lmejhud-is bac ad kem-idawi, yewjeb fell-as ad kem-idawi. Bla lemzeyya-s, yewjeb fell-as ad kem-idawi. Ma yefka-d Rebbi ccfa akken i nettmenni, ma yella ulac, ɛla laqel, ḥmed Rebbi, atan yeǧǧa-yam-d yiwet tiṭ, tṣebreḍ, tḍeḥḥiḍ f lǧal n warraw-im, tsemmeḥḍ-as i urgaz-im, balak ahat ur yettɛawad ara ad iqqel ɣer wannect-a, beɛd ma ayen i yexdem ad yendem, wakka d asawen lḥayat-nwen ad teqqel d lxir merra, d ssaɛada, u ad ixdem liḥsan deg tmeṭṭut-is, axaṭer yeɛlem belli iṭlem-itt, yeɛlem belli yexdem ayen ur nlaq ara. S wakka ara ken-d-weṣṣiɣ, u ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, u ad ɣ-d-yehdu Rebbi merra, yehdu-ken-d, ncallah. Ad nṣelli wa nsellem f Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi wa barakatuh.